Sou, elo hu mer Mario Odyssey hei mat eisem Yoshi, dee mer elo Gott sei Dank endlech unlocked hunn, nodeems mer letzt Kéier Mario Morgana fäerdeg gemaat hunn. An domadder kënne mer da lo och endlech an Dings goen. Ah jo, Porto Doro. Porto Doro kënne mer endlech. Wëlls de wierklech de Mario Odyssey loossen? Wat Mario Odyssey? Du soos elo rëm Mario Odyssey. Oops. Soll ech. Hä? Egal, ey, mer loossen et dran. Mer loossen et dran. Hä, das, das ass jo bal wéi Mario Odyssey, ne? Oh. Jetzt hab ech elo nëmme well mer virdrun ja, egal, egal, mer schwätzen net drüber. Ignoréiere mer et einfach. Mer loossen et elo dran, dofir wor de Rest vun dofir wor et de Rest ze gutt. Oder sou. So. Okay, dat heescht, normalerweis misst de Yoshi da jo elo dohannen chillen. Ah. Ja, do ass se, ja. Dowéinst awer halt och dat mat de Früchte, okay, dat heescht, äh, wéinst Durian. Ähm, aus der, ja, bei de Friichten halt einfach. Du muss da hoffen, dass du den Durian kriss. Ah ja, wéi domm. Ah, nee. Okay, ja, ich bin ja nur mal Körpersprung, ich wollte mit der Seitwärts probieren. Oder halt mat der Jack mal so Ja, ich meine, das war ein bisschen Overkill. Ananas geet net. Ah, an dowéinst awer halt dat mat deene verschiddenen Dings dann och. Ja. Kokosnuss. Ja, obwohl wéi Kokosnüsse sinn dat sou, also d'Heescht. Do ass hie, oder? Ja, ja. Oh nee. Mir ignoréieren dat lo mol einfach. Ja. Da ass de, der, der ass fortgeflunn. Okay, dat ass, dat ass jo net sou nerveg. Goufe scho méi nerveg Momenter. Ja, dat stëmmt och rëm. Einfach hoffen, dat nach ee kënnt. Ja, dat muss jo och e bëssen daueren. Ja. Wow, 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 wou wëll den hirullen? Wow, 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 den ass dach lo. Huh. Nee, nee, halt op dir ze Nee, nee, kicken. nee. Den ass och wasch. Ah, ich weess sowieso net, ob ich mal äh, so ropkomme wär halt. Aber Ja, dat stimmt och schon. dat, dat heute soll am Fong mega einfach sinn. Ich awer han irgendwie hinkréit net eens ze ginn. Ah, okay. Nee, kriegst du och am Wasch. ET greif mal. Wow. Hallo, wat mëss du ma? Strecke hier Y. Dass ich dir bei ki. Ja, doch, ich menge schon. Ah, du bist also dat. Okay. Ja, ich mengen och Durian hunn och Stachelen halt. Dowéinster kéint et dat, oder? Nee, ech mengen Durian hunn sou eng Art Stachelen, obwuel. Ja, dat se bësse méi stachelech sinn, also bësse méi, jo, bësse méi stachelech einfach sinn. Schon Durian giess, soweit ech weess. Well do souwisou net vill hei. Oh, ech weess net. Well ech kann aus alles mat der Hand grabben, ausser puer Saachen. D'Banann, déi kann ech jo grabben. Nee, och keng Birne. Durian. Okay, das heißt, ich muss dann von ganz los bei Yoshi kicken. Wenn ich zu viel laufen, dann fällt mir direkt vor. Okay, hallo, ganz los. Ja. Ja, aber die Hai kann ich nicht kicken, der kann schon durch. Mengen hin Ech weess net ob et express ass dat ech him och nëmmen Durian ka ginn awer. Ka gutt sinn. Wer weess Yoshi. Äh d'Fro ass do muss ech halt nach dohinner kommen. Ech mengen si wëllen halt dat ech bis op déi Plattform sprang, dann déi Plattform an dann dohinner. Ja. Boah, okay, en kann zwar net de Flattersprung, ech mengen ech kann hei esouguer scho mam Flattersprung driwwer. Oh mein Gott. Okay, ech mengen So ech hat einfach awer. mal näischt. Ja. Das ist wirklich den echten Jump. Das kann aber witzig gehen. Oh, wat fir dat lo? Please keen Durian méi. Fuck. Hm. Ah, wat, ech komme ja nëmme mat. Okay, dat heescht awer wierklech nëmmen Durian. Ja. Obwohl, elo wou mer wossten, wou mer deen op bäibréngen, misste dat vläicht nach wëssen. Nein. Nee, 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 nee. Oh, I mean, kann ich net irgendwie... Ah, da verpisst dich so. Nee. Alles gut, ja. Datei auch alles fort. Alles vorbei. Net ech selber, ich kann selber hochbieten. Banan kann ich auch vergessen. Das spawnt sowieso grad so. Nee, net so einfach springen. Okay, durch, ja, ja. Was mal du hier? Oh, jeder doof halt. Wéi, das ist zu viel Obst. Du ist schon. Hä, sind noch nur zwei. Nee. Ah. Da. Am Fong, wann einfach so lebt, dann ass easy. Oh, frisst euch Scheiß. Ich mein, ich muss halt Weg stehen, ich mein, ich gesehen, sonst kommt nach e Wee. Ah. Ah, egal, wann ich, wann ich wirklich dreifach Sprung mal misst, das ja. Okay. Sarah, ech muss lo de Yoshi siche goen an dann halt bis dohinner kommen, ne? Ech mengen net. Also, meinst du, ich kann nicht schon so den Yoshi sichen? Dat können wir dann kann einfach de Yoshi fir. Du kanns bei déi lowest Plattform am Waasser goen an dech domadder eropschéissen. Déi alleréischt Plattform op déi s de mam Yoshi drop kënns, du kanns bis dohinner an d'Waasser schwammen an dann kanns de do mat der Rakéit eropkommen. Ja, du mu ähm, nach en Tipp, du kannst du Stampfattacken machen. Heesch wann s de däi Shadow gesäis, dann eng Stampfattack schnell maachen, fir datt s net driwwer gees. Vun do kanns de eropsprangen. Jo, vun do kéints de scho eropsprangen. Ah! Ja. Ech hätt dat méi éischter nokucke sollten. Ja. Gech no enger Stonn an 11 Minutten. Ma okay. Geht ja. Kee Problem. So. Okay, déi nerven mech nach mat der Luucht. Ech weess net, soll ech déi nach? Ech géif mol soen. Domat ze verléieren. Haut hunn ech souwisou schon all meng Nerve verluer. Ech bin dann. Wie die hin und wieder die Sonne und vor allem an dieser Stelle streicht sie ganz besonders. Später belohnt werden. Sonne. Oh. Mä dat ass déi nächst Map, mä ech wëll wollt. Oh, okay. Fire Paradiso. Verlassen. So. Dann äh, machen wir weiter mat. Okay, dat heescht, dat ass schon déi. Ja, ich meine, op Bayer Paradiso kënnt ech am Mount Corona. Well ech mengen, wann ech mech richteg verhalen, 2, 3, 4, 5. Wat? Antibia. 1, 2, 3, 4, 5. Ah ne, duerno kënnt nach eng aner Welt an da kann ech dann nach Corona. Da muss de souwisou nach Parco Fortuna nach fäerdeg man. Hm. Da kannst du do ja nach e bësse weidermachen dann. Ja, an da man ech Puerto del Sol an da man ech Puerto Paradiso. Ja. Ja, well okay, do ass ja endlech fäerdeg. guer keen Hass fir déi Welt. Ni méi. Egal sinn déi Schäissler lass, Gott sei Dank. Ähm, das Riesentemporad. Ich war da drin ein bisschen zu sehr. Oh Gott. Egal. Okay, dat heescht de Park selwer a baussen alles sinn eege Gebitter wéi et ausgesäit, well et muss halt ëmmer reloaden. So. Oh. Oh. Okay. Dann Ah. Okay. Ech mengen dass ënnen iergendzwou. Ah. Hallo fuck, ich komm, ich komm, ich komm schon mit. Nein. No. Na. Wärst noch net Okay. wieder geknuppt, da wär vielleicht gegangen. Ja, okay, dat war Nee. Obwohl, Ja. man ist den ehrgeizig will aber nicht. Dat does man net so das King kann Yoshi Ja. Nee, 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 nee. Oh mein Gott. Bitte bestimmt eine kurze Idee, oder? Den anere Wee halt net besser Ja. Okay, äh, wo muss man bei Elisabeth? Also so groß vor der Die Brécker wéi letzt Oder? Da wëll ech zwar net drop. Äh. Plus du selber. ech do laanscht kommen. Ech kann d'Riserad jo kaum schmissen. Ja, das ist das Problem. Ich muss do rop, wo den een Typ Ah, jetzt den halber Ich muss auch Niemand kann mit dem fahren. Das ist so lang. Dann wird es endlich aktiviert. Wir sind tatsächlich immer vor technologisch mit Ah jo. Stimmt, der Touchdown Präsident. Ja. Ah, okay. Mein Gott, ich kann eins. Ah, okay, gucken, ich hab die Zeit nicht weg. Okay, der Tisch muss sauber. Okay, warte. Hallo Mario. Da kann net wou ech do dauernd hänke bleiwen, ne? Ass dat wéinst dem Waasser? Wär komisch, Oder si well wëllen halt, nee, obwuel wat, dat Gitter dat ass net komisch do. An da wann ech. Nee, halt ech net un. Nee, ech grad gesinn hunn, wann ech dat do Do. Vun hei geet alles. Ja. De Blut kann ich mal dat wird schon mal witzeg ginn. Dat war net frustrierend. Einfach wie den Ebene schmecken. Dat witzeg. Dat heescht, déi do dréinen sech halt nëmme wann d'Straass op ass. Ech muss auch an. Oh, okay. Hallo Mario, bitte. Machst du anscheinend keine Taste. Ich muss am Fong ja. War gëtt et denn anescht gefrot? Ja, dat do muss ech schon gesinn. Ha, ass halt och rëm null erkläert. Also ech verstinn d'Fro fréier wéi ech Spiller sinn, ja. Obwohl fréier, sou al ass dat Spill halt och net wierklech. War ginn ech et fortgebruecht? Ech hu keng Ahnung, ob ech dat do richteg war. Mee äh, ja, bon. Das sieht ja mal gut aus. Das kann am Fong lo hei vläicht nach von Ego-Perspektiv. Rage. Ah, verpiss dich. Wat steet denn do? Äh, den doten, deen ass bëssen op. Scrollen halt. Ech kéint den halt fortspillen, mee kann ech net. Nee, oh. Virdru kann ech dach. Egal. Weess lo ongeféier wéi et geet. Nee, ech wollt doch nëmme Waasser ofhëllen. Alles, alles okay. Alles okay. Okay, los. Äh, doch, war doch richtig. Ich hoffen, das ist halt überhaupt der richtige Weg. Nee, normalerweise schon. Ich mal mengen. Ehrlich gesagt, mega komisch war das. Einfach. Ah, ich mein, ich wees, was du machen musst für den. Äh, du musst durch das do, do eng Kéier ähm, den stampfen an dann kannst du dee vun der anerer Säit wechkicken. Ja, do durchstampfen. Ja, an dann do duerch. An da kanns de den ewechkicken einfach. Ah. Ich weiß, das kann ich nur mal mit. Wie ich da aus, ich kann mit dem. Kann schon was da drin. Ah ne, oder ich muss lo vun der anerer Säit haut goen, well deen een tot Ja. ass. Ja, dat ass den normale Wee. Hei kann ich wieder. Oh mein Gott. Boah, op d'mannst ass se lo wech. Ja, ich ver... Ja, ich ver... Warum packen ich durch? Okay, haltest du... Ja, schon. Ich weiß nicht, wieso, weil ich nie Mario Sunshine gespielt habe bis lo. Ech mengt das hat man net wirklich ja ech wees net. Du muss ich mich am Fong oftricken an Wasser machen, oder? Mhm. So weiter. Ja, en anere Wee gëtt et net wierklech. Oh. Ech verstinn halt ëmmer net richteg wéi ech mat deene soll irgendwie interagéieren. Ah wann hie lo an d'Mëtt geet, oh wann hie lo an d'Mëtt geet, da solls de mengen ech op dat Gelänner ropsprange quasi an dann vun der anerer Säit hier erëm ëmbrengen. Okay. Äh, wir schätzen da sehr das spielst selber. Nicht? Ja, da muss halt irgendwie Shit, ech wëll dee Moment net am Meer sinn. Oh Gott. Fazit von der Shine Sprite. Ech gi guer net eens am Liewen. Dat heescht, lo muss ech nach ganz ropkommen. Ja, du muss wahrscheinlich. Nee, nee, Luca, du muss wahrscheinlich einfach nëmmen op sou en Déngen drop goen. Op sou eng Gondel dech drop stellen. Ah, Okay. Oh, wéi soll ech sou séier sinn? Obwohl, ech kann net ronderëm lafen. Ich muss einfach. Do fällt angekommen. Dee vum Dreieck, den hat ech scho gemaach. Dee vum Krees man ech lo grad. Dat heescht, da bleift nëmmen nach ee vum Feld. Falls dat, ech Point net méi gesinn, ech wollt Äh. Ja. Oh. Ja, géi einfach nëmmen op eng vun deene Gondelen. Einfach op eng vun de So. Okay, einfach of. Einfach offahren an dann. An eroffale. Oh. So. Yeah. Okay. Ähm. Recording eng Stonn 47. Okay. Äh. Hm. Okay, mir man nach eng Ex. Dat wäert jo nëmme méi esou schwéier sinn. Das Yoshi Karussell. Okay, eng Yoshi Missioun. Mat deenen hu mir jo net sou gutt Erfahrunge gemat haut. Mir kënnen jo kucken, ob dat do e bëssen méi speziell ass. Ah, dat war jo de Yoshi Karussell, deen war. Mol kucken. Ah, stimmt, dat dote war et. Dat do gesäit jo no enger easy Shine Sprite aus. Dat wollt ech mech scho selwer op d'selwer, also ech hu mech scho op d'selwer opgeschoss domadder. Äh, wat soll ech do man? Opfueren. Äh. Oh. Äh. Geplompt. Yoshi, jetzt erinnere ich dich eine Sa. Okay, sicher soll Yoshi sein. Yoshi schläft mir sein. Ja, okay. Der orangefarbene Yoshis weg, was hat das zu bedeuten? Wéi orange war hä, net sou gutt schwéier hei. Oh, du solls, jo do feelt een. Villäicht solls de do einfach ee Yoshi Ah, den ass hibrengen. grad iwwert mir, wéi domm. Ja. Ech muss de Yoshi sichen. Ja, I guess. Irgendwo muss hei Yoshi eisen. Gees hee villäicht méi do. Ech mol mat dem schwätze kéint. Spezial. Das wird bestimmt irgendwo. Oh. Do ass se jo. Ah, Kokos ass. Was mit diesem Ei? Okay, Kokosnuss. Ja, déi Leit. Ah ja, hei waren Déi Leit ënnen einfach. Ah, lung déi do ënnen? Ja, ech meng déi Leit do ënnen irgendwo. Do bei der Palm. Ah ja, ja logisch. Halt den orange Yoshi machen. Orange Ananas essen. Dann musst du Die ist gerade einfach Yoshi hat einfach mal reflektiert, sie komischen Dings. Das ist easy, easy scheint das gesagt. Oh mein Gott. Wie das gesagt. Wann schon gesagt. Ah, du setzt Yoshi du in der 2D-Sektion. Oh, kuck, du, du, du setzt de fehlende Yoshi dohinner. Vill Spaß äh, lo mat der heutigen Sektion, die randomly optaucht. Mat gefangen, wie man déi sollten abauen. Ah, mit déi wird first try se guck. Easy. Iergendeppes zu denger Verteidegung ze soen? Jo, de Sprong huet mech einfach déck weit no vir gekickt. Ech wollt am Hechten, ech wollt mech enthechten an hie war sou, okay, du fléis bis op China. Do gesäit hei elo schonn okay aus. Dat hei kéint Yoshi-Potenzial hunn. Ech därf net kucke Game Over ze goen, well Wéi vill das Liewen muss hues ich du de nach? Scheiß mat Yoshi och machen. Okay, dat wor lo net sou schwer, mee. Oh, nein, do dierf ech net hin. Aber ich muss halt bei de bloen. Ah, ich muss am Fong oh, méi no dran. Okay, wat ich dréinen de ganzen Tour, well da kréien ech e One-Up. So. Äh, an da muss ich am Fong rëm bausse goen. Heescht da rëm schwarz, gréng, rout. Ja, genau. Ja, äh, Mario, vermisst du das? Okay. Hör op, Seitwärtssprung ze man! Man hat literally no. Okay, warte, das sind wir noch da und dann. Okay. Oh, ich weiß nicht, was ich machen muss. Oh, oh, oh mein Gott. Okay. Okay. Ah, okay, dat do ass easy. Dat do ass easy. Ech wëss genau, dat ech dat nach verkacke kéint. Ja. Wow, hat sie sech net ugehal. Hä? Okay, egal, egal. Das easy. Oh, roude Block, gréngen, direkt schwarzen. Okay, den huelen ech mir net, dat war mer ze risky. An so. Okay, mer dréien eng Ronn, well wa mer dat jo ëmmer man, verléiere hu mer jo kee Verloscht am Fong ëmmer. Dowéinst am meeschtens sinn déi One-Ups easy ze kréien an deene Sektiounen, well s de halt ëmmer 50 mol stierfs. Gefillt. Op d'mannst do sinn se gnädeg. Ja. Keng Ahnung wat dee Melonenblock iwwerhaupt soll sinn, mee bon. War genau d'selwecht. Du muss wierklech. Well e wëll sech unhalen an dréckt en sech awer mega blöd fort. Easy. Okay, one up den äh, dicken sicher. Mm. Ja, ich muss einfach mir freispannen. Oh mein Gott. Mario, was machst du? Ich meine, das war Trippelsprung oder so, was der gerade gemacht Ech hu ech muss Lantana daneben mir anscheinend bist du das anscheinend großzügig. Okay, dat heescht, ich muss wirklich dick frei sprangen davon. Zum Beispiel lo schon. Ja. Ist noch Ja, ich kann ja nicht falsch machen. Ich kann quasi auch nicht sterben. Man hei kann se easy. Naja, geet jo. Wéi vill Kapitel war dat lo? Dat war lo 6, ne? Ech menge jo. Kann natierlech nokucken. Oh Mann, et war doch nëmmen. Oh. Okay, da gehen wir mit der Mario Morgana zerflachen. An dann können wir auch genau wie letzte Part, meine ich sogar, oder? Ja, doch. Hien hat do do wor och eng Shine kuerz gewisen, déi déi hannert dem Dier ass. Dat heescht villa oh fuck e wor hei, ech hunn en schonn gesinn. Oh. Yoshi bevor da Ech kéint mer schonn e Yoshi siche goen, ech hunn Ja mat dem Yoshi kanns de mengen ech puer Shines do siche goen. Ja. An dat man den Jump ah, okay, das Tschüss mal verteilt ich mein heißt Mount Corona so weiter Ja, kann gut sinn. Bis das amerikanisch Ich meine sie hatten die sogar schon Wow. Richtig war kurz davor, den Turbosport einzusetzen. Okay, die random Pflanzen ist war witzig. Nee. Ja, dann nicht die Düse. Ah, wahrscheinlich, vielleicht kann ich die Düse och hei, ah, vielleicht muss se hei net unlock, also vielleicht muss, kann se hei nëmmen duerch Mario Morgana unlocken an net via de Maps einfach sou random fannen. Ja. Ich mengen ab lo kanns de se einfach random, also kanns de se lo do Ja, opmaachen ja, halt. Ja, déi do, déi muss ech, déi wäert dann och irgendwann getriggert ginn. Okay, gutt ze wëssen. Ja, dann äh, si mer da endlech mol fäerdeg no zwou Stonnen Upload souguer. Well dat wäert dann, da wäert dann e ganz gutt Stéck gekierzt ginn, well et e bëssen. Mee bon, dann äh, lass mer kucken an ciao.